Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, lamun ku urang diklasifikasikeun berkaitan sareng amal yang hasil anu di pikahoyong tina ngalaksanakeun amal eta, maka aya amalan dunia keur menang kauntungan dunia. Pengen teu kitu? Amalan dunia dan memang hayang menang keuntungan dunia. Berarti lamun merek hayang dibere lebih loba mana? Mancing. Ini bapak kadunungan di lembur teh mawa cau ngasih pisang ke atasan teh. Mudah-mudahan we atasan teh ngasih uang. Jadi mancing ku cau hayang menang duit tuh. Menang gitu? Tenang naon. Anu kadua ibarat iman rahimakumullah, amalan akhirat hayang menang kauntungan akhirat. Begitu kudu. Jadi orang ngamalkeun amalan akhirat siga salat hayang menang pahala ti Allah. Nah dibalikeun ngalakukeun amalan dunia hayang kauntungan akhirat mana? Kumaha contohna? Bangun masjid mah amalan akhirat. Kayak teh ngabangunan teh anu ngawakafkeun atawa tukang bangunan. Nah, ngawakafkeun mah jelas ya. Jadi masihan terus misalnya teh ngabantuan teh dunia tapi hoyong keuntungan akhirat. Dibeda anu ngabangun jeung anu ngawakafkeun kitu nya. Nu katilu nu kaopat terakhir ieu mah amalan akhirat hayang dunia untungna. Menang teh. Bapak salat tapi lain yang pahala ti Allah, hayang kapuji ku batur. Menang teh? Tidak boleh. Batal itu mah pahalana sareng musyrik dina ibadah tengenge. Nah, terus lamun tadi melakukan amalan akhirat untuk mendapatkan keuntungan dunia maka tidak boleh sareng musyrik dina ibadah. Ieu mah ngalakukeun amalan akhirat tujuanana teh keur menang kauntungan akhirat ngan menang kauntungan dunia. Hentong siga double. Ieu siga naonnya? Siga anu norek macul menang. Macul menang belum kenging eta. Kenging sabab tujuan nu pokokna akhiratna teu kaelehkeun ku tujuan aku ku ieu ku anu duniana. Jadi tong wakaf mah teu boga tujuan. Boga tujuan oge teu naon. Salila tujuan dunia itu tidak melebihi dan tidak mengalahkan tujuan akhirat. Jadi hiji waktu malam misalnya teu macul teu meunang belut. Tong eureun maculna atawa tong jadi males maculna da tujuan ge macul. Anu salama macul teu bener neangan belut eueuh deui tah anu rusak nama. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, berkaitan jeung ibadah haji ti kapungkur orang-orang jahiliyah ge kitu. Lamun misalna bari ibadah haji teh kan anu ahli marketing mah apa eta. Waktuna jama loba, jauh ti imah, loba kabutuh ya. Terus lamun misalna teh
disediakan dengan mudah, oh pasti payung pisan. Nah maka ketika ibadah haji itu mereka itu sambil berjualan. Jadi mereka menuju musim haji teh mereka mah berjualan justru, karena banyak orang-orang dari luar Mekah melaksanakan ibadah haji, butuh penginapan, butuh kendaraan, butuh makanan, maka dibuka lah gitunya perekonomian pasar seperti itu. Nah ketika Islam datang dengan ajaran Nabi Muhammad SAW, ketika melakukan ibadah haji itu banyak orang-orang masih berdagang, tapi eta teh asa kumaha gitu, asa sok sieun lamun ibadah haji nanti pahalana leungit ku alatan dagang. Katurun ayat di 198, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan mir rabbikum, tidak dosa bagi kalian untuk mencari karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Apa maksud yang disebut di ayat ini? Jadi tidak berdosa ketika kita melakukan ibadah haji di musim haji kemudian sambil berdagang. Tangtos lamun teker ihram. Jadi sebelum ihram dan setelah selesai ihram, akhir ihram mah entong atunya. Nah, selama itu tidak mengganggu ibadah hajinya, maka berjualan pun juga tidak apa-apa. Sarua jeung anu nalika ibadah haji teh hoyong bari jalan-jalan. Ya, ka Mekah. Kumaha aya kan ya plus-plus haji teh. Plus Oman, plus Turki, plus Suriah, plus Palestina. Itu selama tidak mengalahkan dan yang pokoknya itu sudah terpenuhi, tidak apa-apa melakukan itu. Kan ulah we aya nepikeun ka misalna ibadah haji teh dielehkeun ku kaduniawianana. Ka ditu teh nu diheulakeun selfie-na. Keur salat divideokeun. Keur tawaf video, cium hajar aswad video dipotokeun, kabeh nepikeun ka riweuhna teh videokeun, motokeun lain riweuh ibadahna. Nah, itu salah satu fenomenanya akibat kecanggihan teknologi yang sekarang. Nah, rahimahumullah, kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, fa idza afadtum min arafatin, maka jika kalian sudah bertolak dari Arafah, disebutkan Arafah itu dari kalimat Arafah mengetahui. Nah ini kalau dalam salah satu asar ketika Nabi Ibrahim alaihissalam ditempatkan dikumpulkan pada padang ini, Nabi Ibrahim berkata, qad araftu, aku sudah mengetahui. Nah bahwa ini dikatakanlah bahwa itu menjadi padang Arafah. Di Arafah itu ada wajiban haji, rukun haji yang pokok, yaitu wukuf. Nah disebutkan umroh itu adalah tawaf dan haji itu adalah wukuf. Makanya wukuf menjadi rukun yang paling pokok dari ibadah haji. Nah ketika wukuf di tanggal 9 itu selesai, maka bertolaklah dari Arafah itu kemudian ke Masy'aril Haram. Jadi ada Masy'aril Haram, ada Masy'aril Halal. Masy'aril Haram itu Muzdalifah, disebutkan tempat-tempat syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala yang diharamkan. Karena di Mekah itu ada tempat-tempat yang diharamkan. Tidak boleh melakukan kemarin kopas, busuk dan sebagainya, merusak tanaman. Kemudian juga lamun aya barang anu murad luqotoh, barang temuan tidak boleh diambil di Masy'aril Haram itu. Tapi kalau di luar itu maka diperbolehkan. Nah, Masy'aril Halalnya ya selain dari tadi. Nah, Masy'aril Haram yang disebutkan di sini adalah Muzdalifah. Maka di sanalah dilaksanakan sholat dengan dijamak qashar. Bahkan ada yang menyebutkan bahwa fazkurullaha, ingat kepada Allah itu adalah melakukan sholat di Muzdalifah. Berarti sholat nanti teh beres di Arafah teh terus ke Muzdalifah.
Salat non? Salat nonnya? Pokoknya 2 salat yang bisa dijamaknya mungkin. Nah, itu ikhwatu iman rahimakumullah, ada juga yang mengatakan bahwa Rasul itu ketika sampai di Muzdalifah itu bertakbir, bertahlil, memuji Allah Subhanahu wa taala. Wazkuruhu kama hadakum, dan berzikirlah pada Allah sebagaimana yang telah diberikan petunjuk kepada kalian. Jadi zikir juga walaupun itu kebaikan tetapi tetap harus melalui petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Jangankan di haji di Mekah berzikir itu ditentukan cara dan sebagainya, bahkan sampai tempat dan waktunya. Di luar itu pun juga berzikir ada tuntunannya. Tidak boleh berzikir bersuara keras, kemudian juga berzikir berbarengan bersama-sama dengan suara yang tidak jelas sampai merubah pada maknanya. Wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi laminadh dhalin. Dan sesungguhnya keadaan kalian sebelum diutusnya Nabi itu termasuk orang-orang yang sesat. Jadi pelaksanaan tata cara ibadah haji yang dilakukan sebelum datangnya Rasul adalah ibadah haji yang banyak melakukan penyimpangan-penyimpangan. Insyaallah lanjutkan aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.